Manager! Where is the manager? Manager! Oya, quickly go and tell the receptionist to make sure that the TV at the reception is on. Eh? Samuyi. Samuyi. Chair. I no dey happy o, because you don dey here since 3 months o, and you never pay 1 naira, and you dey owe receptionist money. All those money wey you dey collect take go dey do your waka, and I no know, and you dey owe back. Photo. So you, Chair, na my life na. I go follow this guy dey enjoy na. I know say I don chop my money finish. I know say so. What about visa? You know, for your show na, on the 23 for Manchester. You still give me the visa. Your visa sef dey even come out. But just that say the money wey we don spend and everything wey I don calculate, na you even dey owe the company. Na, as in, na small thing come even remain. You understand? I know say, but na the visa dey matter for your show na. No, no, the visa don come out for my show for April 23. I wan let you know say. Samushi! You be mumu. Samushi! You think say you dey wise? You are a mumu man. Samushi! Samushi, na here you come hide. Samushi! For this Benin wey dem born me put. Benin where me for born you, Samushi. Benin where me for do chop one chop two, Samushi. Na here you hide reach. Youngest landlord no mark your mind. Call you. Youngest landlord wey never old. What's going on? What's going on? You think say you dey wise? Samushi, you think say I no go see you? For Benin wey dem born me put. Youngest landlord no mark your mind. Una do wale. If you buy that house, Obaseki ma gbogbo we that Samuyi. If Obaseki no destroy your house, na come me mama Samuyi. Youngest landlord, I think you get show on the 23. Yes, for UK. For UK, for Manchester, yes. For UK. Me and you, I go see you go first reach there. Chai! Ki me kugwe mi ame no kaseva. Ah, me and you, who wan first reach UK? Iye, but you no get visa now. I be Benin woman o. Obi Edohi. Benin women no dey, they no need visa. Obi Edo man need visa. Jesus! Eh. Me and you, I go see you go first reach there. Iye, you dey carry my land paper wey I don already buy, house paper wey I buy from Osamuyi. Youngest landlord wey no old, you wan buy Igiokpe. I am mumu na too much. Samuyi! Samuyi, sit down with small pikin. Youngest landlord don marry man. Sit down with her. That my computer building, I no wan see you for there. Ogba many man ni mi ewe bo. Youngest landlord, una wa dig Igiokpe. A computer building ni bo ni suse bo una wa do. Try go enu do. Ma ba gbe UK. Gwe, sit down with her. Dey with her. Iya. Ah, sorry o, sorry o. Akata kata kidi akada. Ah! Owa ni ate wa guoro wa be filling station. Shit. Ah, kata iyo Samuyi wa do mu e big pa. Ah, because this idiot. Oh, Chair. I don't know what make dem give me lighter. Make I light this thing. Are you playing? What type of playing is this? Chair, you know say your show, eh? Your show na on the 23. This man. You still give me the visa. Eh, show ni o show we. Lare ogbon ba gbua. Eh? Ogbon ba gbua. Wa te me visa, ba mo owa me pa. Eh? Wa te me visa to UK for my show April 23. Sorry o. You are owing my receptionist millions. You are owing my bar millions. Eh? Only ige lodging for 3 months. Na re diesel, diesel we. Diesel dey every day. Let me I tell you. A police station. We are not pay me. Igo nu me. Both the visa and everything. Musa, lock gate when you come pull it away. Na.